Medok'tan Garcinia Gel 8'de sağlığı sunar. 8'e sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Abidin Acar. Hoş geldiniz. Merhabalar, hoş bulduk. Abidin Hocam hoş geldiniz Hoş tekrardan. bulduk. Nasılsınız? İyiyim, sizler nasılsınız? Sağ olun, Bizler çok de iyiyiz. teşekkürler. Hocam sorularımıza başlayalım. Tabii ki, buyurun. Büyüme gelişim çağındaki çocuklarda iskeletsel problemler nedeniyle çene ön ya da arkada olabiliyor. Bu yaşlarda kalıcı olarak bu problemi çözebiliyor muyuz? Evet, büyüme gelişim çağındaki problemler bizim için çok önemli. İskeletsel problem genellikle genetik yatkınlıklarla ortaya çıkıyor. Yani ailesel geçişlerle, alt çenesi işte önde olan hastalar olabiliyor, işte üst çenesi geride olan hastalar olabiliyor, alt çenesi geride olan hastalar olabiliyor. Bunların çözümü bu yaşlarda mümkün. İleride bunları ancak cerrahiyle çözebiliyoruz. Bu yaşlarda fonksiyonel tedavi dediğimiz tedaviler var. Bu tedavilerle hastalara hazırladığımız ağız içi aygıtlarla alt çenesini istediğimiz pozisyona yönlendirebiliyoruz. Bu arada da büyüme ve gelişimden faydalanıp alt çenenin o yönde büyümesini sağlayıp o şekilde adaptasyona uğramasını sağlıyoruz. Yine üst çenede ağız dışı apareylerimiz var. Yüz maskesi dediğimiz. Üst çenesi çok fazla gerideyse, hasta işte alçak yüzlü bir alt yüz yüksekliği biraz kısaysa yüz maskesi dediğimiz apareylerle hastanın üst çenesini istediğimiz miktarda ön tarafa alabiliyoruz. Bunları bu yaşlarda yaptığımız zaman kalıcı sonuçlarla bu iskeletsel problemlerin önüne geçebiliyoruz. İlerleyen yaşlara geldiğimizde hasta büyüme gelişimini tamamladıktan sonra bu tedavileri yapmak maalesef mümkün değil. Ancak cerrahi alternatifle bunları çözebiliyoruz. O yüzden iskeletsel problemi olduğunu düşünen hastalar erken yaşta karma dişlenme zamanında 7-8 yaşlarında muhakkak bir ortodonti uzmanına muayeneye gitmesi gerekiyor. Hocam erişkinlerde birazcık ortodontik tedaviden bahsedelim. Herkes de aynı tedavi uyguluyor muyuz? Herkes bu tedaviyi alabilir mi? Ve etkileri nelerdir? Erişkinlerde bahsettiğim iskeletsel değişimler dışında her şeyi yapabiliyoruz. Erişkinlerde tabii bir iskeletsel bir problem varsa bu ancak cerrahiyle çözülebiliyor. Ortodonti ile tek başına çözülemiyor. Ortodonti artı ortodontik cerrahi. Ama erişkinlerdeki diğer bütün dişsel ortodontik problemler, dişleri ve diş etleri sağlıklıysa her yaşta yapılabiliyor. Bunun için bir yaş sınırı yok. O yüzden erişkinlerde dişsel bütün problemlerin ortodonti ile telle ya da telsiz şeffaf plaklara çözülebildiğini söyleyebilirim. Peki hocam bu diş çaprışıklığı dediğimiz durum ne gibi sorunlara yol açıyor? Ya diş çaprışıklığı aslında çok fazla soruna sebebiyet verebilir. Yani en baştan sosyal problemler bile yaratabilir. Hastalara da bir özgüven düşüklüğü yaratabilir. Hani hastaların en önemli karşıdan baktığımızda gülümsemesidir etkileyen insanları. İyi gülümseyemeyen bir insanda sosyopsikolojik problemler olabilir, özgüven eksikliği olabilir. Bu genel psikolojik duruma etkisi. Sağlığına etkisi dediğimizde ağız içerisinde çürük yapabilir, diş eti problemi yaratabilir. Eğer kapanış bozukluğuna da eşlik ediyorsa eklem problemleri yaratabilir. Bu ağrıyla da sonuçlanabiliyor ilerleyen zamanlarda eklem ağrısı. Bu da çok fazla gündemde şu anda. Bunları yapabiliyor. Orada bir çürüğün olması genel sağlığa da etki edebiliyor. Oradaki çürükten sistemik problemler bile yani çok uzak bir ihtimal ama ortaya çıkabiliyor. O yüzden diş çapraşıklığı çoğu şeyin sebebi olabilir. O yüzden bunu küçükken hani problem çok daha büyümeden yapmanın faydası çok fazla hastaya. Hocam peki ortodontik tedaviden sonra dişlerde çürüme oluşabilir mi? Oluşabiliyorsa bunların sebepleri nelerdir? Şimdi ortodontik tedavileri klasik yöntemlerle yaptığımız takdirde braketlerle, metal braketlerle bu hastalar bazen diyor tel taktım dişim çürüdü. Aslında tel dişleri çürütmüyor. Buradaki olay tel tedavisi sırasında hastanın bakımı, ortodontik tedavi sırasında çok daha iyi diş fırçalamak gerekiyor. Günde 2 kere diş fırçalamak normalde rutin bir hastaya yetiyorken ortodontik tedavi gören, ağzında telleri olan hastada en az 4-5 kere 4-5 dakika diş fırçalaması gerekiyor. Yani girinti çıkıntı miktarı çok fazla oluyor. Yani düz bir yeri temizlemekle girintili çıkıntılı bir yeri temizlemek arasında çok fark var. Daha çok toz birikir girintili çıkıntılı yerlerde ama düz bir masada daha az toz birikir. Braketleri olan hastanın da dişlerin arasında daha çok yemek artığı girer, daha çok plak birikir. Ve biz bunları yeteri kadar fırçalamadığımızda bunlar birike tedavi sonunda karşımıza çürükle çıkar. Aslında bunun müsebbibi teller, braketler değil, yetersiz bakım. O yüzden sabit mekaniklerle, tellerle tedavi gören hastaların çok iyi diş fırçalaması gerekiyor süreç içerisinde. Bunu yapmadıkları takdirde çürük kaçınılmaz olabilir. Şeffaf plaklarla ayırırsak bu konuda bu tedavilerin yanında şeffaf plaklar biraz daha avantajlı. Çıkartıp rahatlıkla rutin temizliği yapabiliyoruz. Çürük riskini biraz daha azaltıyor diyebilirim. Tedavi kadar bakım da önemli diyoruz o zaman. Kesinlikle tedavi sırasında bakım çok çok önemli.
Şimdi şeffaf plan konforunu aslında çok konuştuk. Yani gerçekten ciddi anlamda bir konfor ama hasta ısrarlı bir şekilde geleneksel yöntem olan tel tedavisini istiyorsa hastayı neler bekler, süreci nasıl ilerler, ağrılı mıdır, ne kadar aralıklarla kontrole gelmelidir? Şimdi metal braketlerle, klasik yöntemlerle tedavilerde hastaları düzenli olarak 4 ile 6 hafta arasında çağırıyoruz. Çünkü taktığımız braketlerin değişimi gerekiyor. Onların bir bakımı var. Vereceğimiz kuvvetleri yenilememiz gerekiyor. Bu anlamda 4-6 haftada bir sürekli vizitleri var. Hastalar az önce bakımda bahsettiğim gibi biraz daha bakım konusunda özenli olmaları gerekiyor. Günde en az 4-5 kere diş fırçalamaları gerekiyor. Bu bakım bizim için çok çok önemli. Braketlerin bir yemede içmede hastaların çok fazla dikkat etmesi gereken şeyler var. Her şeyi yiyemiyoruz braketlerde. Çünkü kopabiliyor, kırılabiliyor. Bu bize bir acil randevu yaratabiliyor. Bu da hastalar için ekstra stres. Hani olmadık zamanda bir braket kırığı, olmadık zamanda bir randevu demek. O yüzden sabit mekaniklerle tedavi olacak hastaların şunu iyi bilmesi gerekiyor. Dişlerimi normalden daha çok fırçalayacağım. İstediğim şeyleri tedavi boyunca yiyemeyeceğim. Hani bunları bilerek bu tedavi olması gerekiyor. Çünkü bunları yaptığı takdirde tedavisi hem uzuyor hem tedavi sonunda bazen böyle küçük sürprizler ortaya çıkabiliyor. Onun dışında bakımını iyi yapan, yemesine içmesine dikkat eden hastalar için hiçbir sorun yok. Çok rahatlıkla, çok kolaylıkla metal braketlerle tedavi olabilirler. Hocam şimdi ben size bir soru soracağım. Dijital dünyaya geçtik, siz de kullanıyorsunuz. Ortodontik tedavilerin özellikle dijital dünyada yeri ne? Artı gülüş estetiğinde dijital dünyayı kullanıyor muyuz? Kesinlikle kullanıyoruz. Aslında ortodonti böyle diş hekimliğinde bunu başlatan alanlardan biri. İlk dijitalleşen branşı diyebilirim. Şeffaf plak tedavilerinde esas biraz başladık buna. Daha öncelerde de yine plak üretiyorduk ya da işte 3 boyutlu cerrahi modeller üretiyorduk ama yani bu şeffaf plak tedavileriyle bu çok fazla arttı, büyüdü. Bir kere hastalar için çok rahat, çok kolay. Eski klasik ölçü yok. 1 dakika gibi bir zamanda hastanın 3 boyutlu kayıtlarını alabiliyoruz ve ölçüde bir bozulma olmuyor. Önceden o ölçüleri alıp dökmesi, beklemesi, ölçüde bir genleşmeden işte şuradan buradan bir kayıp yaşayabiliyorduk. Ölçüler tam olmayabiliyordu. Bunda herhangi bir hata payı yok. Bunu ürettiğimiz yerlere bunu 1 dakika gibi mesafede gönder dediğimizde gönderebiliyoruz ama öbür türlü bu ölçüleri göndermek için fiziken bir kuryeye ya da birilerine ihtiyacımız oluyordu. Bu zamandan bizi çok kurtarıyor zaman anlamında. Dijitalleşme bu yanından ayrı, zamandan ayrı hastaya bize bir şeyler gösterme fırsatı verebiliyor. Hemen hastaya hızlıca tedavi sonuyla ilgili bir bilgi verebiliyoruz. Hemen işte tedavinin öncesi sonrası hakkında bir fikir verebiliyoruz, bir simülasyon gösterebiliyoruz. Bu anlamda bizi çok fazla geliştiriyor dijitalleşme. Her günde üstüne koya koya gidiyor bu teknoloji. Evet. Hocam şimdi ben ilk soruya bir geri dönmek istiyorum aslında. Orada bir aklımda kaldı. Şimdi gelişim çağındaki çocuklarda iskeletsel bozukluk nedeniyle bir ortodontik tedaviden bahsettiniz. O yaştaki bir çocuğun hani bu tedavi sürecine girdiğinde sosyal hayatı etkiler mi? Yani tedavi sürecine kadar elbette ki biraz sıkıntıya göre süreç değişebilir ama ortalama bir süreçten bahsedebilir miyiz? Tabii ki. Ya kullandığımız aygıtlara bağlı. Ekstralar aygıtlar veriyoruz. Yani ağız dışından kullanılması gereken aygıtlar veriyoruz bazen. Tabii bunlar biraz sosyal hayatını etkileyebiliyor hastaların ama okul zamanında ben şahsen taktırmıyorum hastalarıma. Okul dışı saatlerde yani sürekli takılan bir aparatlar ağız dışı olmuyor değil mi? Beslenmeyi sürekli, etkilemiyor. Evet, ağız dışı olanları ben sürekli hastalarıma taktırmıyorum. Okul dışı saatlerde genellikle taktırıyorum. Ağız içi olanları tabii bütün gün yemekler hariç takmasını istiyoruz. Çünkü kısıtlı bir zamanımız var. Böyle geniş zamanımız yok. O büyüme gelişim zamanı, karma dentisyon zamanı. O dönemde bu işi çözmemiz gerekiyor. O anlamda hani aşağı yukarı 6 ayla 1 sene aralığında güzel, kalıcı sonuçlar elde ediyoruz. Hastalar da bu uyumu sağlarlarsa. Evet. Hocam ben size çok genel bir soru soracağım. Tabii ki. Şimdi ben kendi dişlerimle ilgili hiçbir problemim yok. Herhangi bir ağrı çekmiyorum, herhangi bir sızı çekmiyorum. Ama şunu çok merak ediyorum. Ortodontik tedaviye ihtiyacım var mı yok mu? Kendi kendimize biz bunu ayna karşısında nasıl anlayabiliriz? Yani çok kolay. Aynaya baktığınızda bir kere dişlerinizde herhangi bir asimetri, bir çapraşıklık bir şey görüyorsanız bir ortodontik probleminiz vardır. Yine ayna karşısına baktığınızda üst çenenizin alt çenenizi örtmediğini görüyorsanız, üst çeneniz içeri basıyorsa ya da herhangi bir temassızlık varsa yani tamamen nanoklüzyon dediğimiz hani üst çene alt çene ile alakası yok. Bu bir kapanış bozukluğudur. Bu eklem problemi de yaratabilir. Yani bunu görebilirsiniz. Dişlerinize aynadan baktığınızda dişlerinizin arasında fazla ayrıklıklar varsa
Bu bir ortodontik problemdir. Yine işte sallıyorum bir diş kaybetmişsiniz. Boşluğunuza diş yaptırmamışsınız ama diğer dişlerinizin o bölgelere doğru devrildiğini görüyorsunuz ama hala önlerde bir problem yok. Bu bir ortodontik problemdir. Bu şekilde bakıp... Diş etleriyle ilgili bir şey anlayabilir miyiz? Orada bir kanama olabilir mi? Diş etiyle ilgili renk değişikliği size biraz bilgi verebilir bu konuda. Eğer diş etinizin rengi normalde böyle pembe renkte olması gerekiyor. Biraz kırmızı olmuşsa, hafif böyle kanamalı bir yapısı varsa, dokunduğunuzda kanıyorsa fırçaladığınız anda orada bir diş eti problemi var demektir. Tabii renk değişiklikleri de önemli. Ayna karşısında baktığınız anda dişinizin üstünde böyle kararmış bir şey varsa o bir çürük olabilir. Ya da dişinizin üzerinde yine sarı ya da böyle hafif siyah ama yoğun lekeler varsa bunlar diş taşı, plak birikimi olabilir. Bunun için de hızlıca bir diş hekimine gözükmekte fayda var. Onların oradan uzaklaştırılması. Biz evde kendi ön muayenemizi yapmış oluyoruz o zaman. Yani bir şeyi oradan fark edip bir hekime gitmeliyim diyebilirsiniz. Aynen. Ağzınıza sağlık. Teşekkür ederim. Çok sağ teşekkürler. olun. Ayağınıza sağlık. Çok memnun oldum ben de. Çok sağ olun. 8'e Sağlık'ta bugünkü konuğumuz ortodonti uzmanı Doktor Abidin Acar'dı. Kendisiyle çok kıymetli bilgiler paylaştık. 8'e Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Medok'tan Garcinia Jel 8'de sağlığı sundu.